bini tong thai nok omo bono tong di hini bui bagi kon thangmani pia be bini nok bo kri hok bo kri bo saisung chukur kuru tong jawa aro nei di mamplik ke bo kri bini sajla bo kri te bini sajla khorsa tong bo jamri thangjak ni sawa khwaya tei bo aro no saisung tong jawa bata bo mainja te mungsa maya rega kisimse khaisai tongjao asungo je nugnai rok bono kisa chuba badi hambai belaina nung sabo bai tong ta có trồng lao sụp trồng ta sabo bai tong nung saisung da tong saisung da tong hay trồng trồng ô nini busai ke cái thích chả ke nin busa ke em bị hình cả đó biang go para khoai à gereng saisung tongo nung batar raman kha mà dạ bata maya tam ko sai tong sang ke có hay nọ ra cái rồi số số trồng khắp với trái trồng acha nung rega basimi da pusoi tong leson ke trồng hàng trái ra không phải là món nọ à không cả ke nok rok mu man kha sa hả nok rok mu man kha mà dạ nok ku maya bún nó có trồng trồng mà như thế nóc rồi omo nung buino ko tong tongo ừ no tong ni hiklang kata omo nok malik he à có trồng ra ngana tabuk saisung tong ta ke bukri ni sai bukri kha hả bu sai bukri kha cái thích chả acha belai no wana ma singsa sik sai tongi bo sai kri kha thithangka tei sajla ma tongo bo samri thangka ninai sawo bo bini pata bo maya tai borega samung tangmo besimino ime soli tongo nai nei di belai ne kharisusu ni mamplik nin bumung khe thôi nhưng mà đi nin para khe para ra trong cuộc bây giờ para Rotanpur Berjapara. Acha.